Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, birahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa wa tadhakkur wa tadhkir wal ifadah wa istifadah wal hasi ala tamassuk bi kitabillahi azza wa jal wa dalalah alal huda wa du'a ilal khair ibtigha'a mardatih wa sawabih wa ajrih wa qurbih minallahi subhanahu wa ta'ala. Mari kita bersama-sama panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan hidayah, memberikan taufik, kesehatan, hingga kita kembali bisa melaksanakan kegiatan bainal maghrib wal isya, mendengarkan sebahagian daripada ilmu-ilmu yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tabi'in, dan mudah-mudahan kita diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah dan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat serta salam tercurahkan kepada kerabat-kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Masih kita membaca kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, sampai kepada perkataan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu fi qaulihi ta'ala, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri." Jadi Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Ar-Rum ayat 41, Allah berfirman, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un." Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, telah nampak kerusakan di darat dan di lautan dengan sebab ulah tangan manusia, supaya Allah merasakan kepada mereka sebahagian akibat perbuatan mereka sendiri. Mudah-mudahan mereka bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, menurut firman Allah, kerusakan permukaan bumi ini penyebabnya adalah tangan-tangan manusia. Jadi, mun ada kebanjiran, ada bencana alam, jadi kita jangan menyalahkan nang di atas. Artinya, jangan mudah kita menyalahkan Allah. Inya kadang-kadang kita jua penyebabnya. Nanya batu bara dikaruk, pohon ditabang, kemudian hujan deras, kemudian nang menyarap kadada lagi, akhirnya terjadilah kebanjiran. Jadi musibah itu kadang-kadang bukan karena orang lain nang salah, tapi karena kesalahan kita sendiri. Tetapi Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, kata beliau, "Al-bar huwal lisan." Abu Bakar Siddiq menerjemahkan atau mentafsirkan firman Allah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri," nampaklah kerusakan di darat dan di laut. Kata beliau, yang dinamakan daratan itu adalah lisan, mulut. Nah, jadi kerusakan mulut, kerusakan lisan. Kenapa garang jadi disambat lisan oleh Sayyidina Abu Bakar? Karena lisan ini salah satu yang sangat berbahaya lah. Kadang-kadang kita berucap nang kecil bisa jadi permusuhan. Tapi kadang-kadang dengan sebuah ucapan kita bisa menyentuh hati seseorang. Ucapan singkat. Makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh salah seorang sahabat yang bernama Sahal, ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Man yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina farjaihi adman lahul jannah." Muttafaqun alaih. Hadis sahih yang diriwayatkan daripada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, siapapun yang bisa menjamin di antara dua tulang, di antara dua rahangnya, rahang atas lawan rahang bawah, nang kawa menjaga muntungnya dan menjaga kemaluannya, jangan beucap nang buruk, jangan menggawi nang bejat, maka ujar Rasulullah, "Adman lahul jannah," aku jamin inya masuk surga. Saking sulitnya kita memelihara muntung nih. Bah, ngalih banar lah, apalagi nang kaya menyambati urang. Bah, ahuam pulang, bisa sehari ini garing awak mun kada menyambati urang, asa ringkut awak jar, balum menyambati urang lagi. Ngalih banar manahan muntung kita nih, handak beucap nang kada baik tu ngalih banar. Makanya ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "La tuktsirul kalam bi ghairi dzikrillah." Jangan kalian banyak berbicara bila bicara itu kada bakaitan lawan zikir kepada Allah. Karena banyak bicara tanpa kaitan zikir kepada Allah itu mengeraskan hati. Sesungguhnya sepaling jauh manusia dengan Allah itu adalah manusia yang hatinya karas. Jadi bepandir nang kada bagus, pandir nang buruk. Kadang-kadang pandir ini lah perkara sepele kadang-kadang tuh nah kita anggap. Tapi coba kita lihatlah, ketika berbicara masalah haji, ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a kayaumi waladathu ummuh." Ini parak kalu udah nih musim haji ini, masuk sudah bulan haji. Anda kan nang pacang bahaji nih. Madan bahaji kah pacangan, Madan? Amin, amin. Kalu hambilung kah mun sawat 50.000 sakilo bisa bahaji pang ni, Dan. Nah, cuman amun 3.000 kah kaina ai dahulu. Nah, apa ngarannya nih? Ada kan handak bahaji anu, Guru, pian kah? Mun handak barataan ai kalu leh handak. Nah, mun handak sama aja pada handak, cuman nang pacang berangkat tuh nah ada kah di sini han? Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tuh nah simpel banar ujar sidin, "Man hajja falam yarfus." Barang siapa yang berangkat haji dan tidak berkata-kata yang buruk, menahan ucapan, walam yafsuk, dan kada memperbuat dosa yang menyebabkan kefasikan, raja'a kayaumi waladathu ummuh, kembali ke kampung seperti dia dilahirkan oleh orang tuanya. Bulik habis dosa, kadada lagi bisi kesalahan. Dosa-dosa nang telah lalu, nang pernah diperbuatnya, diampuni oleh Allah dengan syarat dua macam. Manjaga ucapan, makanya ketika orang bahaji itu sunnah bila batutukar kada menawar. Sunnah. Berapa kurma? 100.000, bayari. Sunnah. Kada menawar tu sunnah bila kita berangkat haji. Nah, ini tangalih pang sedikit bibinian lah. Bibinian ni tawar tarus kadang. Nah, udah sayur 2.000 sabungkus, tawarnya haja masih 1.000. Nah, modalnya sudah 1.500. Nah, jadi dahulu itu kami di punduk, ingat ada nah di punduk. Di punduk bahari itu bila inya subuh nasi 1.000 kadang. Nah, bila inya imbah tangah hari 500. Bila inya sudah imbah asar, 250. Nah, jadi pesantren ni inya pintar, jangan ditukari subuh jarnya, imbah tangah hari aja. Nah, jadi kada mau bujung urang bajualan, ya apa, sepakat santri nukari imbah tangah hari. Jadi 500 aja harganya. Nah, ada nang menawar wani. Sarik, maka urangnya tuha lah, nang maandak nasi ka pondok tu urangnya tuha. Dilapurakan anu guru, dipilas guru nang menawar tadi. Kada kasian urang tu nah. Nasi 1000 imbah tangah hari 500, ditawar pulang 250. Nah, kasian lah. Nah, beri maras urang mancari rajaki. Jadi mulut ini berbahaya. Makanya sampai-sampai ada perkataan orang Arab yang demikian artinya, setiap luka, jar, setiap luka itu ada obatnya. Nang kaya apakah bangrak ditimpas urang kah, tajajak papaci kah pian, tagulingsir awak baluka-luka, ada haja obatnya. Tetapi jar, munnya luka datang dari kata-kata, kadada lagi obatnya. Mun hudah tasinggung nih, ngalih bangat mamaapakan. Makanya barat kita nih mamaapakan nang tahual gara-gara ucapan. Barat. Bahari ja aku tasinggung bangat disambatnya ini. Kan, tasinggung. Nah, disambat. Mantang aku hirang, jar disambat hirang, tasinggung. Kan. Ada nang tasinggung disambat randah, ada nang tasinggung disambat lamak. Makanya jangan sampai menyinggung orang lain. Nah, ada dahulu kawannya sarik banar gara-gara tadi. Nah, ingat lah dana di pondok. Jadi kawan ni pian, urangnya kurus. Jadi duduk makan itu bagus, duduk kaifiat Rasulullah. Jadi duduk kaifiat Rasulullah itu damian duduk bila makan. Jadi batis kiri diduduki, batis kanan dicagatakan. Supaya apa? Supaya parut ni takincit, jadi kada banyak makan. Nah, mun ulun kada kawa pang lah, kada kawa nyuap lagi mun dami, paksa angkat ke sini piring. Nya anu badahulu. Nah, jadi kaya ini duduk. Tapi bujur kaya ini kawan ti duduk banyak makan. Han, banyak banar. Jadi ada kawan lalu, ujar kawan ni jar, makan ja kaya Rasulullah, duduk kaya Rasulullah, tapi jar makan kaya Abu Jahal. Sarik inya. Tersinggung. Urang baik udah duduk, bujur pang benaran duduknya bagus ala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman kawan ti memang pesantren ni mungkin tadaris sedikit makan lah. Makan banyak. Jadi sambatnya, jar anu, jar apa ngarannya, duduk jar kaya Rasulullah, tapi makannya jar kaya Abu Jahal. Singgungnya, pian gin singgung mun dipadahakan dintu. Nah, jadi hati-hatilah ucapan lah. Nah, kita jaga mulut kita. Karena mulut ini dikaitkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari lawan Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir." Barang siapa yang dan beriman dengan hari kiamat, bujur-bujur hati ini percaya lawan Tuhan, percaya lawan terjadinya kelak hari kiamat, ujar Rasulullah, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Berkatalah perkataan nang baik atau diam. Dua tu haja. Kenapa? Kaitannya tu nah lawan baucap. Saking pentingnya maulah supaya tutur kalimat kita ini baik. Jangan sampai kita terbiasa berkata-kata nang kada bagus, sehingga menjadi nilai di hadapan Rasulullah, urang nang baiman lawan Allah dan baiman hari kiamat bila inya bisa menjaga dan memelihara ucapannya. Padahal ucapan tu jar ulun sepele banar. Nah, cuman kita harus belajar maatur ucapan. Dalam hadis lain yang diriwayatkan oleh Imam Abu Musa Al-Asy'ari, Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyul muslimuna afdal?" Wahai Rasulullah, muslim nang paling hebat, urang muslim nang paling utama? Ujar Nabi, aneh wa yadih. Lain pian selamat dari ucapan buruknya dan selamat daripada tangan. Selama inya kada menggunakan muntung dan tangannya untuk menjahati orang lain, orang muslim itu adalah orang muslim nang paling afdal. Nah, maka bagus-baguslah menjaga mulut. Tapi mulut ini jua penting lah, hagan bazikir. Kadada lagi lain pada bamuntung, mun kada bamuntung, baranai lagi. Nah, zikir dalam hati ya, kada kawa baucap. Amun kawa baucap, mengeluarkan huruf Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim, ujar Rasulullah, setiap huruf diberikan 10 kebaikan, tidak dikatakan alif satu huruf, apa, alif lam mim satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Munnya kita kada kawa mengeluarkan suara, apa ngarannya, kada disebut membaca Quran. Makanya hati-hatilah, ulun memperingati diri ulun lawan buhan pian, sembahyang tu nah, kita ni sembahyang, mun rimut-rimut wara, menurut hukum fikih, itu sembahyangnya kurang syarat. Umpamanya nih, Allahu Akbar. Nah, jahanya ada nang dirimut-rimut wara kalo leh. Nang kada kedengaran ruasan buku. Nya minimal kita di dalam sembahyang lima macam ini harus ada ruas bukunya. Kada lima macam di dalam sembahyang ini wajib dibaca. Yang pertama takbir, takbiratul ihram. Allahu Akbar. Jangan, nah, janganlah. Nya ada jua munnya manggarung model kaya apa, itik saratik. Nah, tapi kada manyinggung, adalah menjelasakan munnya ada diubah. Maka harus babuku Allahu Akbar. Itu pertama. Kemudian yang kedua Al-Fatihah setiap rakaat. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Saurangan kah? Jangan sampai nang rimut-rimut wara. Atau hujung-hujungnya wara. Alhamdulillah, Ar-Rahman, Maliki, Dhalin. Nah, jangan jua hujung-hujungnya atau awal-awalnya. Nya ada jua nang ini Al-Fatihah, Alhamdulillah, Maliki Yaumiddin. Nah, anu kada kedengaran. Kemudian yang ketiga, apa ngarannya nih? Salat tahiyat, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, sampai dua kalimah syahadat. Itu wajib jua di tahiyat akhir setiap sembahyang. Nya banyak jua nang membaca at-tahyatul. Ada nang kada batasdid, atahiyatul, padahal nang bujur at-tahiyyatul. Ya. Kemudian nang keempat, salawat di tahiyat kedua sebelum salam. Baca salawat Allahumma salli ala Muhammad paling kurang. Kemudian yang kelima, salam. Assalamualaikum, itu jua wajib kita dangar. Jangan, assalamualaikum, assalamualaikum. Kada sah sembahyangnya. Nah, lawan jua hati-hati jua bapalingnya lah. Makanya sunnah bila inya kita salam, bila inya bapaling, "Assalamualaikum warahmatullah." Imbah kum, hanyar bapaling, itu sunnahnya. Nya ada jua, "Assalamualaikum warahmatullah," meliati urang nang di belakang. "Assalamualaikum warahmatullah." Dahulu nang banyak tukang catati nang masbuk di pesantren, mau, "Assalamualaikum warahmatullah." Tiga masbuk, "Assalamualaikum warahmatullah." Ampat nang masbuk mencatati urang. Nah, tuntungakan dulu sembahyang, hanyar maurusi urang. Nah, karena afdalnya kita sembahyang ini kada memikirakan apa-apa selain yang berkaitan lawan sembahyang. Jadi parlu tadi kita mendengar. Jadi lima macam itu pian harus mendengar bacaan pian. Jadi muntung itu perlu dijaga. Jangan sampai kita menyakiti orang lain dengan mulut kita. Jangan sampai kita beucap sesuatu, nang sesuatu itu kita kada tahu benar dan salahnya maumpati. Makanya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Kafa bil mar'i kadziban ayyakula." Seseorang itu dianggap pendusta bila katuju mangisah nang ujar urang. Nih kita katuju nih, ujar si anu ja, padahal belum tahu lagi. Kam tahu lah ja, ujar si anu tuh. Nah, itu tuh termasuk nang diwanti-wanti oleh Rasulullah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mar'i kadziban ayyakula ma qila." Cukup orang itu berdusta bila katuju mahabarakan nang ujar urang. Maka ngalih haja kita nih bila ada nang mamulai, oh, ujar si anu ikam. Nah, ya betul. Si anu tuh jar ikam ketangkapan di rumah tuh pacaran. Nah, viral di kampung. Jangan maumpati qila wa qal. Nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, jar Allah taala, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Allah taala, janganlah engkau mengikuti sesuatu yang engkau tidak tahu kebenarannya. Jangan maumpati nang kita kada tahu bujur kadanya. Ujar Allah Ta'ala, sam'a, basara, dan penglihatan, wal fuada, dan lintasan hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula, seluruhnya nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya kita bisa menjaga mulut kita, jangan sampai kita berucap sesuatu nang buruk. Nah, maka ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, hukumkan manusia itu dengan zawahir dan tinggalkanlah rahasia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kada perlu kita mengulik-ngulik. Bila sudah tampaknya orang ini bagus, bagus. Ada rahakan Subhanahu wa taala. Itu yang pertama lah. Jadi ujar Sayyidina Abu Bakar, yang dimaksud zaharal fasad fil barri wal bahri, dinamakan daratan itu adalah lisan. Wal bahru huwal qalbu, dan lautan dia adalah hati. Mulut dan hati. Hati suatu tempat pandangan Tuhan nang kada kawa tahu hakikat urang lawan Tuhan. Urang tu bisa ahli maksiat zahirnya, kada ahli taat zahir. Siapa tahu hatinya lawan Tuhan tu parak banar. Sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tata cara berhusnuzan lawan orang lain. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rubba asy'atsa aghbar madfu'un fil abwab, lau aqsama 'alallahi la abarrah." Barangkali ada seseorang tolak di pintu-pintu jamuan, dia bersumpah, berdoa kepada Allah, maka doanya dikabulakan. Kada tahu kita. Lawan Tuhan kada tahu. Tuhan. Kadang kada nang tahunya. Mun pian batasbih misalnya, bakupiah haji inda rajin, segala macam, mungkin mudah dimasuki oleh riya, sum'ah, takabur. Tapi kalau munajat pian lawan Tuhan, karena ibadah zahir yaitu kita mempergunakan anggota kita di dalam ibadah. Ibadah batin yaitu ibadah yang kita gunakan lawan Allah Subhanahu wa taala, menghindar daripada hiri dengki. Kada tahu urang pada hirian. Kita menghindar daripada sifat ujub, kita menghindar daripada sifat riya. Urang kada nang tahunya. Ada bedanya. Ulun lawan pian sama-sama hadir di sini nah. Tapi tujuan kita tahu Tuhan. Ulun tujuan ulun misalnya karena dunia, Tuhan tahu. Kada kawa dikukulimakan di hadapan Allah. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Tuhan tu tahu nang rahasia, tahu nang nampak. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, tahu khianat yang diperbuat oleh mata dan yang terlintas di dalam lubuk hati. Makanya kadang-kadang lah ulun ingat lah, napa haja tu pian niatakan nang baik. Misalnya hadir di sini, Allah, aku nih kada kawa jadi urang alim, barang anak cucuku jadi urang alim, tujuh turunan misalnya, atau sampai hari kiamat umpamanya. Ya Allah, nah aku ya Allah kawa hadir nah di sini. Cuman aku kada kawa membawai urang ya Allah ya. Nah, mudah-mudahan berkat aku hadir di sini rezekiku dimudahakan, dosa aku diampuni. Ada nang tahu urang. Kenapa? Urusan hati pian lawan Allah. Tapi kalau zahir pian, urang menilai. Pian inda tasbih tarus wahini, mai jar urang nih, hanyar sakali jara ka Sakumpul batasbih tarus. Han, dinilai urang kenapa? Karena zahir. Tapi kalau batin kada kawa urang menilai. Nah, makanya ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah kalian tidak mau seperti seorang sahabat yang bernama Abu Damdam? Sahabat bingung, siapa Abu Damdam ini? Ujar Rasulullah, dia adalah seseorang yang bila hendak guring, maka berucap, "Ya Allah, aku maafkan seluruh urang nang berbuat salah lawan aku." Berat nih tuh. Termasuk urang nang berhutang lawan pian. Nyaman lah memaafakan urang. Memang sekilas nyaman, ku maafakan urang nang salah lawan aku. Termasuk tuh urang nang berhutang. Karena muarnya aku nih kada bayar hutang belum. Amun hutang 5.000. Ada urang menyambat lawan ulun, "Iya, amun hutangnya 5.000 sanggup ai memaaf." Ini hutangnya 70 juta. Bila tetamu muar banget aku melihat muhanya nih tuh. Aneh ya, Pak? Pikirkan, ha, bila melihat muhanya 70 juta. Kayak apa mau? Kan itu urusan hati. Jadi, pian ridaakan dunia akhirat, kada berurusan lagi. Alhamdulillah. Syukur, syukur, syukur mun ada nang kada itu bisa berhutang. Apa jangan. Nah, urusan hati itu urusan kita. Akhir kita boleh kita laksanakan. Ih, ai, adakah sudah nih? Bila ada, sadang sudah dibayar. Tapi di hati pian tetap, "Aku rila, ya Allah, dunia akhirat lawan urang nih." Nah, makanya kayak kita lawan anak, nang kaya apakah anak nakalnya, nang kaya apakah inya jahatnya, tetap hati kita, "Ya Allah, ya Allah, rida bisi anak nih nah. Tolong masukkan anakku ke surga." Misalkan aku nih, ya Allah, kada kawa mendidik seutuhnya, kada isi kemampuan, kada bisi ilmu, kada bisi kelebihan, cuman ya Allah, nah, tolong nah anakku nih nah, jadiakan urang nang bermanfaat dunia akhirat. Nah, hati nang lembut. Makanya lah urang dahulu tuh kadang-kadang kada sepintar urang nang wahini ceramah. Tapi lihati karamatnya, lihati manfaatnya, lihati urang nang taubat di tangan mereka. Kenapa? Karena hati lawan Allah itu bujur-bujur tulus. Kata kan dasar bujur-bujur dari lubuk hati yang paling dalam gitu. Sehingga manfaatnya luar biasa lah. Karena hati ini pandangan Tuhan. Pan hati ini isinya, napa isinya? Pandangan Allah. Iman, yakin, tawakal, syukur, sabar, masaib, seluruh sifat kewalian itu andaknya di hati. Adapun zahir, batin. Zahir ini hanya yang di dalam hati. Bila hatinya lurus lawan Allah, kemudian dia memang handak zahir beribadah dengan tidak henti-hentinya seperti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika tatafattarat qadamah, sampai pacahan tumit sidin. Kemudian ditanya, "Ya Rasulullah," ujar Aisyah, "apakah pian kada diampuni sudah dosa nang telah lalu dan dosa akan datang, dan pian sudah dijamin masuk surga?" Ujar Rasulullah, "Afala akunu abdan syakura? Apakah aku ini tidak layak menjadi hamba nang bersyukur?" Hanya ungkapan syukur lawan Tuhan bagi Rasulullah sampai pacahan tumit baibadah. Mun kita kada apa-apanya lah. Ya minimal kita kurangi sifat-sifat buruk nang ada di dalam hati. Kan oleh Sayyidina Abu Bakar hati Nabi sallallahu alaihi wasallam Risalatul Muawanah, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghah." Sesungguhnya manusia itu ada segumpal daging. "Idza saluhat saluhal jasadu kulluh." Apabila gumpalan itu bagus, maka baguslah seluruh batang tubuhnya. "Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Apabila inya rusak gumpalan daging tadi, maka rusaklah badan seluruhnya. "Ala wahiyal qalbu," ketahuilah gumpalan daging itu adalah hati. Makanya mun urang sarik, hatinya tuh sarik, pasti nadanya kada baik. Awas ha ikam, sarik berarti urang tuh. Jangan dirawa-rawa lagi. Kalau hampian nyambat kikira aja kada sarik, adanya kada sarik sudah. Udah habang itu muha bemamai. Nah, lawan parang keluar. Nah, jangan pian lawani, hadang ha jua nah ikam, ambilakan parang jua nah. Nah, itu artinya bakalahian. Nah, jangan sampai lah, ujar Nabi, "Idza taqal muslimani bisaifaihima fal qatil wal maqtul finnar." Yang membunuh, apabila bertemu dua orang muslim dengan masing-masing pedangnya, membunuh salah satunya akan salah satunya, maka dua-duanya, ujar Rasulullah, masuk neraka. Nah, jangan kita lawani. Kada usah melawani orang nang bamamai, nang basarik-sarik tu kada usah dilawani, direnayakan haja. Jadi ridha lah, luar biasa hati ini. Hati ini wadah pakaian ambiya dan pakaian aulia. Maka jangan dikotori hati ini. Aflaha man zakkaha. Beruntung kan hatinya. Pakaian boleh rigat, tapi hati kada tahu tu jar ulun. Hati seseorang kita itu kada tahu. Amun inya sekelas Fudail bin Iyad, kemudian Fudail bin Iyad kan perampok, kejam, bengis, taubat, karena hatinya lembut. Padahal urangnya kejam. Nah, ini ada jua muha inda sandu, tapi hati kajam mau jua lah. Nah, ayam urang haja naik ka palatar, catuknya. Antu kajam tu, padahal urangnya inda paranai. Inda sandu. Padahal, tapi kada kawa talihat hayam urang naik ka palatarnya. Biar naik ka palatarnya isuk tingkah atau jangan turun. Nah, itu kan. Nah, tapi ada salah, kadang-kadang orang itu secara penampakan ganas, tetapi hatinya lembut. Nah, itu banyak juga. Seperti Sayyidina Umar bin Khattab kan, kalau secara zahir Umar itu kejam. Siapa ada yang wani Sayyidina Umar hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah? Setiap orang muslim berangkat dengan sembunyi-sembunyi. Kalau orang musyrik, Quraisy, orang musyrik, maka dimatii. Sayyidina Umar bin Khattab terang-terangan berucap di hadapan pemuka-pemuka Quraisy, "Besok aku akan hijrah ke Madinah." Istrinya jadi janda, anaknya jadi anak yatim, hadangi aku. Kada wani mahadang urang. Pacang bini jadi janda, anaknya jadi anak yatim, mundur. Makanya handak hidup. Urang handak mati lawan handak hidup awiran lain. Urang waras bukahan tanti. Oh, orang gila. Demikian jua urang-urang nang berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika jadi pemimpin, beliau sering menangis. Kemudian ditanya oleh orang, "Ya Umar, dulu engkau orang yang kuat, yang berani. Apakah sekarang ikam menjadi ceng?" Jadi Sayyidina Umar tidak berubah. Aku ini kada ada nang berubah, cuman ada perasaan hatiku ini nah. Mun inya aku guring, maka aku menyia-nyiakan waktu hagan diriku sendiri. Bila aku guring siang hari, maka aku menyia-nyiakan rakyat. Aku takutan dipertanyakan nanti di hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Sayyidina Umar ketika menjadi khalifah sering menangis. Nah, padahal urang kuat lah. Maka ujar Sayyidina Abu Bakar, "Fa idza fasadal lisan bakat alaihin nufus." Apabila rusak mulut, maka menangislah atasnya manusia. Bila inya muntung kada bagus, banyak am urang nang pacang tersakiti. 2 manit duduk lawan sidin sudah tasinggung, macam-macam ai. Nah, banyak urang nang manangis pacangan. Kanapa? Karena tersakiti lawan mulut sidin. Nah, mulut muntungnya jar padas pada sambal lecan. Nah, iya am tu sudah. Nah, sadikit-sadikit menyinggung, sadikit-sadikit menimbak. Nah, apalagi misalnya kadada pang santri, alias jadi santri, mun sudah jadi tuan guru, jangan aku aja ceramah kena nah, menimbak. Nang panyaungan aja. Hah? Ya, orang ketika menyampaikan agama ini tulus menyampaikan ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan niat manimbaki, inya ada jua model kaya itu lah. Di situ jar padang urang anu, wah, timbaki. Nah, timbaki lah. Menyampaikan ilmu dari Rasulullah sesuai ajaran Nabi, balligh anni walau ayah. Kemudian wa idza fasadal qalbu bakat alaihil malaikah. Apabila rusak hati, maka menangislah atas itu hati oleh malaikat. Kenapa? Karena malaikat menangis karena kotornya tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Sayyidina Abi taala, Allah, innallaha la yanzuru ila, sungguhnya Allah tidak memandang kepada wajah-wajah. Allah itu kada bedali nang hirang kah, nang lutung kah. Soalnya kainanya bilanya sudah masuk surga, putih aja barataan. Itu sagar mandi satu sumur. Ubah awak kita nang asalnya hirang putih, randah batinggi, jadi rata bentuk manusia. Nah, jadi rata bungas. Jadi pian wajah aku ni hirang banget sama hirang. Lihat. Jadi apa? Maka hilanglah dahaga dan hilang sifat-sifat buruk, sifat kemanusiaan, sifat iri dengki. Itu dihilangkan sebelum masuk surga. Termasuk bibinian, sifat penyemburuan. Makanya ini. Nah, makanya amun bibinian bapikir, sanggup melihat abahnya babini. Mun suat abahnya babini tuh kutatak tu pang ampunnya tuh jahat. Nah, tapi sebelum masuk surga nih, pian lakian nih, tahan imbah diminumi hilang perasaan cemburu. Laki situ banyak bidadari, apalagi misalnya kaum sabuting, apa ngarannya nih, ratik diangkat saikung bidadari, banyaknya bini kena kaum. Nah, siapa kaumnya di sini? Guru kah? Nah, pas saja lah, samana guru kan, samana kaum. Banyak-banyakan babini, tapi mun ada bini kaum lawan minta maaf lah, mengisahakan aja tuh nah. Timbul kena minggu dudi kada turun lagi nang bini ini, jar guru menyinggung banar jar hari ini. Nah, padahal kada lah. Nah, kaya itu tadi kisahnya, semua manusia ini menikmati kenikmatan aja. Kada ada lagi nang mahiri. Aku juga pikiran, imbah manurih pun wan tabanyak batatai, padahal kan manuang. Nah, padahal mun saurang jua ai kada bagatah lagi. Nah, kada ada lagi bahirian, kada ada lagi, kada ada lagi nang sangka buruk lawan urang, hilang. Nyaman banar sudah bila sudah masuk surga. Cuman diuji di dunia ini untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Ujar Rasulullah, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Isya udah. Berapa menit lagi, Dan? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Sesungguhnya kada memandang kepada rupa kalian. Jadi kada begaduh nang kaya apa ka rupa. "Wala ila ajsamikum," dan kada memandang bahkan kepada batang tubuh. Nang kaya apa kah, nang satirik kah, nang kaya napa ngarannya, nang bebet utut gana-gana. Kada tapakai. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Tapi kepada jernih hati seseorang dan ibadahnya. Menyesal karena ada satu waktu untuk beribadah. Lain Tidak ada penyesalan yang terkecuali waktu nang kada digunakannya untuk menuntut ilmu. Ada waktu, ada kesempatan, ada urang nang mengajarkan ilmu agama dengan tulus, inya kada handak. Untung banar ulun ka sini niat mengaji jua. Jadi untung. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa pun nang turun niatnya menuntut ilmu, maka pahala seperti berperang di jalan Allah. Dan nang luar biasa lah Allah rezeki urang nang menuntut ilmu. Tapi ada kisah sedikit lah, penutup lah. Jadi ada kisah jar, wallahu alam kisah ni lah. Jadi ada urang datang ke wadah guru, "Guru," jar, "ulun ni guru nang libat bausaha." Tu jar guru, "Babini." Babini inya. Babini kaya itu haja pulang. Usaha kada meningkat-ningkat. Kemudian datang pulang. "Anu guru," jar, "kada meningkat-ningkat, maka sudah babini. Maka kan dalam hadis, dalam ayat, padahakan bila babini meningkat rezeki, dijadikan orang kaya." Ujar guru, "Babini pulang." Iih. Banar pang kaya ini diamalakan nih. Bini. Tabarung patuh jua. Tambah nyaman, tambah sakit. Nang dibungkus. Samana kada bausaha, samana dua. Datang pulang lawan guru. "Anu guru ai," jar, "samana dua, samana kada sing usahaan. Nang asalnya makan rutin, timbul bahal-hal ini." Ujar guru, "Babini pulang." Kan disuruh sidin babini pulang. Kemudian kada patuh, babini pulang, tiga bini. Ya nang tabanyak puasa pada tiga bini. Nah, mun tu datang pulang wadah guru, "Anu guru ai," jar, "tiga udah, kada berubah-ubah." Jar guru, "Babini pulang." Mam, nang kaya ini guru lah. Cuman nang bini jua, masya Allah. Babini ampat. Nah, nang kaampat ni jar pintar bapikir. Jar nang kaampat, "Mun nang kaya ini aja kita kayapa makan? Caka kita bausaha." Baampat nang bapikir. Akhirnya sugih. Ka pasar, saikung mamasaki, dua mamasarakan. Akhirnya datang wadah guru sugih. Kan jar guru, "Iya kalo." Nah, bila handak sugih itu resepnya. Tapi bapadah pang anu tutuhaannya dulu. Nah, gurunya gin balum jua lagi jua. Nah, ya mudah-mudahan apa yang kita dengarkan memberi manfaat. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan ilmu kita bisa kita amalkan dan mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Allah, dan mudah-mudahan zuriat keturunan kita dijadikan orang yang saleh dan saleh untuk agama Rasulullah, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan dengan Nabi kita Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zayyinna bil hilmi wa akrimna bil fahmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartas samawati wal ardi bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.